Tini norokni bisingtwi chwng message rio je mani kok, Kokborok ni certificate course. Boni bisingo tongo chini mani kok saya mwtwi hai cherai masa tongo tini certificate course mankha. Bono belai belai hambai. Tangwi hini buini bwsa chini Kokborok swrwngwi bo tini certificate course manani bagwi. Ang naio chini kok teibo kuchuk saka kathung. O hayungo jotoni kuchuk saka wngthung. Aboni bagwino chini Kokborok je swrwngnairokno, Kokborok certificate mannairokno bobishoto borok chini dophani chati wngwi bachathung. Tei tini jara o NIT o mwtwi hai jara chini Debdulal ji Kokborokno tei research khai tongo. Borokni teibo o NIT o teibo kuchuk saka kathung, Kokborokno twi teibo research khai thung, chini Kokborokno twi teibo agok thung. Hwnkhe tei kaisa chini nijara nijara bhul bujimani bisingtwi Kokborokno twi norok jotono saimano, joto sangbadirok saimano je Kokborok ni je Roman horomno twi je wng tonglaimani. Je actually chini sorkar bo jara college o Roman swinai to Roman swi tongo, Bangla swinai to Bangla swi tongo. Kebono kebo sana saya. Tei chini sorkar phaimani pore norokni jotono saimano, jara media rok saimano je CBSE course o chini Kokborok add khaijak. Mo agi khaijakya. Chini sorkar phaimani pore jotono khaijak. Tei chini sorkar phaimani pore chini je kwmai thangmani hukumu, mukumu, twima, twisa, chini hapung, hatai, mo twlwk twlwk khaiwi chini sorkar, mo chwng twlwk twlwk khai chini bumung je chini je kwmai thangmani mono teisa tisawi tongo. Agami dino chwng mono ani department mono nai tongo je agami dino chwng teibo chini borokni kwmai thangmani je o jinis rokno twlwk twlwk khaiwi sorkar to phatkai phai man phaiya, joto kichu khai maya. Mwswk dinni je kwmajak hukumu, chini hukumu mukumu je kwmaijak, chini sorkar chwng norok jotono saimano je Bormona chwng hatai kotor khaikha, hoko, Dumasarano hoko twisa khaikha, tei Gondasorano chwng Gonda twisa khaikha, tei chini Maharajni bumungwi Birkhung Golono no khaikha, tei kisu din age Kamon Chomoni tongmani, mo chini Maharajni bumungwi khaijakha. Chwng naio, chini bororokni, chini je hukumu mukumu kwmamani, chwng teibo bwskango norok bai, norokni bisingtwi khai, norok sahajyo khaimani bisingtwi, chwng teibo chini hukumu mukumu teibo kwthang tongthung, chini hukumu mukumu o swngcharo, o hayungo joto ni sai kwplai wngthung ang Ishwarni thani bai. Sir, tini khorok bwswk, rwng swrwngnairokno khorok bwswk certificate rijak kha, sir? Tini rwng swrwngnairokno 12 jona total borokno certificate course rijak kha. Tei agami dino mwtwi hai teibo swrwngnai teibo kwbang wngna hwnwi ang kha khaio. Tei jara tini bishes kore chini Debdulal babu mono nai tongo, bono belai belai hambai. Tei ujoni NIT ni je director tei chairman rokno belai hambai. Tei joto media rokno bo hambai. Sir, o je nwng saka university o Kokborok janja muchungtwi silaio, phiya ba madhyamik o khe norok compulsory kunu khlaimani to tong? Borok bo da Roman bai siman? Kuno issue kwrwi je government takbo circular riya kho je nwng ei Bangla bai ma sinai, je nwng Roman swimaya, mwtwi hinwi government takbo circular riya kho. Je swimano moto swi tongo. Ono sir, kuno ja kuno o swkango, Tribal Research ni department ni bisingtwi no kaisa je committee khajak kha. Aro to, sir wngkono chairman khaijak kha. Chini Doctor Atul Debbarma. Bini report bai nwng tabuk sai tong je, je kunu language si mano hwnwi. Na, na, bini report ya mo je moto already tabuk chwng research khai tong. Moto onek din ni mo issue, binding issue tongmani mo chini Kokborok no twi onek issue tongmani. Mo miya ni simiya, tini ni simiya. Mo issue no chwng nai tongo je sorkar bo nai tongo je bahai kaiwi kaisa jaga phaiwi wngwi man. Mo onek issue, mo Kokborok issue twi to onek cholijak. Onek din ni issue kwcham mo. Mo chwng sorkar bo nai tongo. Committee bo samung khai tongkho re. Mo committee rok jotono mo swnamjak kha, Kokborok ni je committee mo swnamjak kha, mo naina. Sir, tei kisa swngmung, NIT o Kokborok research ni bagwi tabuk saklaimani samung tongo, obono twi tamo sanai? Bo chwng sorkar nainai, borok bo akobo chwng nainai, chini sorkar chwng, ang sachingno sai thanga. Ekmatro sorkar chini BJP, IPFT sorkar simi se chini hukumu mukumu no chwng kwthang tonina bagwi chwng mo tabuk chwng khai tongo. Agi chini je hukumu mukumu joto kwmai thangkha, Chini sorkar phaimani pore se norok jotono saimano, norok media ni twi jotono saimano je chini sorkar phaima twi mo twlwk twlwk chwng khai tongo. Chini borokni je kwmai thangmani manwi chwng tabuk jotono twlwk twlwk khai chwng khai tongo. Sir, o swkango high post khlaijagwi tongo, Bengali script bai no question pattern swnamdi hwnwi, sir, obono twi tamo sanai? Chwng committee khaikha, norok jotono saimano, o committee tabuk nailainai joto mani mile, joto jara chini somajni jara Kokborokno tini research khainai borok, borokno tini chwng mo nainai. Hwnkhe sir, CBSE tei TPSC ni bwkhaktwi jeta sajakmani, Bengali script bai no Kokborokni bagwi question pattern wngnai, abono twi impose mane phan khlaiwi dagajak tongmani ma khlainai. Sir, abono twi jemon tabuk Kokborokni bagwi Roman and Bengali script bono optional khai swi pori tongmani. Obo hai kheno TPSC tei CBSE board rok khlai manglak da sir? Dona TPSC, CBSE tomo ni ya tabuk committee khajaka. O committee rok bising twi jotono chwng khailainai siddhanto nanglainai government committee khairika. Agami dino o committee rok baino achuklai joto mililaino chwng committee o thik khailainai. Tai nai tongnai takhuk bukhuk songno. Tini chini sir bo tongo, chini Minister sir, Tribal Welfare Department ni. Hwnkhe chwng kha tongthogo tini omo hai program o chini sir no mama bagwi. Chwng tabuk thinango bo chwng kha khlaio chini sir no chwng loge mannai, bo to kok gura kha chwngno. Chwng je NIT o Kokborok Language Research Laboratory, omo hai kaisa laboratory chwng swnam mankha hwnkhe chini language no chwng world ni top level o tlang thangno. Tabuk nwng khoroksa Japanese kok bai sai tong phano, obo automatically chini kok bai translate wng khlai wng thango. Omo khe chini chwng develop ma khlainai chini language no. Tabuk nwng nai nai di phatar thangkha hwnkhe different different language tongo, chwng tabuk Google o type khaikha hwnkhe tabuk nwng Telugu ni English translate khaikha hwnkhe automatically translate wngo. Phiya ba chini omo hai phaimaya kho tabuk. Omoni bagwi o research laboratory chwng must nango. Oboni through twi chwng kwbangma samung khlai mano. Chini language no chwng research laboratory mankha hwnkhe phainai 5 ba 10 bosorni bisingo chwng kaisa level o chwng tlang thangmani uansukgo. Tamni hinba lai thangnai 3, 3.5 bosor bisi romwi laibumano ekhai twi, ekhai twi ang bo age sai maya. Mane mwnakma tongmani. Ekhai naikha laibumano tamo tongmani. Ekhai twi, ekhai twi kwbangma sai man thangkha. Chini language age Tipra kok hinwi swijak tongmani. Bahai khe translate thangkha, Kokborok wng thangkha. No doubt, obo chwng tabuk Tipra kok bo, Kokborok bo obo chini kokni kok. Hai de na? Obono tabuk chini language no chwng bwskango bahai khe phuarwi bwskango tlang thangnai, obono twi chwng uansukgo tabuk. Hwnkhe chini Kokborok certificate course ni to tasing chini Professor Mishra sir sakha. Bo je 2017 simi chengjakmani. Oboni chengjakmani khe nini obo lai thangnai 2015. Aphuruni chini the then Governor P B Acharya. 28 May 2015 o bo kaisa press note rwma tongo. Khe o press note o sajak tongo je joto institute rogo chini o language no phwrwngna wngthung, course chengna wngthung. O press note no nagwi chini former director Professor Gopal Mugaraya, bini chaitokma bai, chwng joto chaitokma bai chini course no chwng 2017 ni simi January 5 ni tal ni simi chwng cheng mankha. Hwnkhe omo hai kheno chwng chengtwi chengtwi lai thangnai lockdown ni jorao khe bisi nwi chwng obo gap khlai thangkha. Phiya ba taisa chwng 7 simi chengkha, tabuk khe bo continue wngnai. Mane kwcharo kebengmung phai khe ta. Sir, tabuk bai to bisi 4 mosonjakmani kokno. Hwnkhe bisi 4 moson thani o regular teacher bai da phwrwngjakha na eba part time rok bai? Oro khe mainly chwng part time teacher bai se ma khlaijakha. Tani bai hinba chini regular teacher kwrwi. Aphuru chini Tribal Welfare Department ni minister, chini borom gwnang former minister Mevar Kumar Jamatia ni through twibo chwng salaikha kok. Hwnkhe oro aphuru tamo khaijakha TRI, mane Tribal Research and Cultural Institute ni through twi chwng 50,000 rang mankha. Chini teacher rokno rang rwnani bagwi, salary rwnani bagwi. Phiya ba oboni ulo khe chwng tei rang se manliya. Hwnkhe omo hai khe tamo ma khaikha chwng manage ma khlaikha, course no twlang thangnani, bwskang twlang thangnani bagwi. Omo hai khe chwng tabuk khlai tongo. Phiya ba oboni bagwi chwng chini sir no tasing request ma khaikha, chini minister sir no, je regular teacher kaisa de appointment khlai man chwngno kisa chuba kha hwnkhe chini o course no bo chwng kaham khe naithok thok khe taisa mwchang dodok khai taisa research oriented samung bo chwng khlai rwmano. Chwrai rokno chwng kaham khe tini chini director sir sama hai, mane tini director sir sama hai je o student rokno chwng use de khai man, o language bai chini kok bai chini engineering boi de swi man, omono chwng ma nainai. Tini engineering boi kaisa phano swijaya kho. Tabuk kaisa borok swikha hwnkhe obono chini laibuma wng thango. Hwnkhe obono chini koimung chini sir ni oro bo, sir tongo chini bwskango no. Kha khlaio, sir chwngno belai kheno chubanai hwnwi. Ang nukha, chwng sir bai bo kok salaikha, belai bwkha kuar no nainai mani. Khe kha khlaio ang belai no chini chubachu mana khaibo chini sir ni oro. Chini laboratory setup khlaina thangthani, ba chini regular teacher manna thangthani, tao chini samani diploma course de khlaiman chini Orunodoi sir bo saka. Bai former vice chancellor si abono diploma de tlang mano. Chwng bo chaitok tongo. Baksa baksa student rok bo sao sir abono certificate khlaiwi diploma bwkhak de tlang man, kaisa advance de khlai man. Omo hai bo swngna tongo chwrai rokno. Hingke tasing chini sir bo saka, former vice chancellor sir bo saka. Bo omono taibo chwng advance de khlai man. Khe naina khe omo khlai mano chwng, tamo khlai maya wngya. Hingke chini director sir to chini NIT ni director sir to belai no bwkha kuar. Taibo advance de khlai man, taibo tlang di man bwskango, omono se bangsolai chwng tabuk. Khe definitely chini sir to saka bo kha khulogwi no chwngno chubachu rwnai. Khe omo hai kheno chwng bwskango kha khlaio je chwng phainai bisi bwskango chwng chini samungno taibo phuarwi naithok khe tlang man hai kha. Belai belai no hambai.